Давайте. У удмуртов это время называется вожодыр. Вожо — это святочные духи. Это значит перекрёсток времени. Это время злых сил. И на самом деле сегодня говорят, что именно 13 на 14 самое-самое сильное время, самое страшное время, потому что открываются врата и выходят к нам тёмные силы. Сейчас как киме бере. Ой, петух нынче у нас голосистый, гожо. Трудно не придётся, наверное. Куксэ керттом. Ленточка керттом, медаз пегӟы шуса. Так, петушок. Шортӥз ке но, туртӥз гинэ керттом, кузь лэзём сразу. Ну, того чебер петушок, Петя, Петя, петушок. Туннэ кесяськоз ни вожоосмес кельтыны. О, кесяськоз-а, уз-а, ӧй тӧд, не знаю. Кесяськоз, до того голосистый. Кыӵе сюдоды ведь коробкаен. Ойдо, берен карад прай пока. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Уг тодӥськы мон, малпаськылӥ, а медак, а медак мур-мур, ведь кыӵе со вообще музейлэн ужез, музейын, мар со сыӵе музейын ужась, кин со сыӵе. И мар со вообще-то каре мур-мур, мон со сярысь, наверное, но малпаськылӥ вал дыр. Туннэ нунал понна мон чик уг жаляськы музее сюри шуса, музейын ужасько шуса. Весь тани школае дышетӥсез басьтом нош ик, а ведь соос вылэ выжисько ини. Соос нуналысь нуналэ одӥг классэ лыкто, одӥг ымныръёсты адӟо, одӥг веранъёсты кылзӥсько. А ми каждый нунал. И нунал ӵоже не знай кӧня пол, а виль ымныр, виль адями, виль энергия. И мон, ой, шуысал, что ми отын чырсаса пукиськом, куддыръя асьмелэн. Ӧвӧл, ми вообще пызиськом ми. Осьтэ, нуныосэ! Ӟеч вуим, ӟеч! Туж умой, ойдолэ, вожо му вылы вазиськоме, со палагес. Ойдолэ, ойдолэ. Ойдолэ. Микрофон давай. Осьтэ, Инмаре, вожо мумые. Вань калыклэн нимыныз ӟеч мылкыдын вазиськиськом тыныд. Вожодыр вуэм бере кык арня вань калык шулдыръяськоз, кырӟалоз, вералоз, шуметоз. Соин ик ваньмы куриськом: вождэ эн вайы, вожо мумы. Возьматы ас тодэмедъя ӟеч сюрес, ӟеч улон вань калыклы. И жуй. Просите здоровья, счастья себе. В течение двух недель, чтобы она не пугала свой народ и Веръялэ. И теперь мы просим вас, кто в какую сторону смотрит, тот в ту сторону идёт. Не забудьте спросить имя партнёра, обязательно познакомиться в танце. Итак, поехали! Три, четыре и... Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, кружимся. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, другую сторону. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Нырысь ик нимыз вал та музейлэн Ильинка. Малы ке шуоно, та пуктэмын Ильинка починоклэн, гуртлэн интыяз. Вот, но 90-тӥ аръёсы воштэмын. Тодосчиосмы сое берыкто как ветка священной рощи шуыса. Луд, вай. Ну, кӧня ке но чебермамез но вань кадь. Ми егит музей. Тани Витослав лицен басьтыса, Хохловкин басьтыса, ми егит музей лыдъяськиськом. 60 гектар. 60 гектар. Ну, конечно, ваньмыз со освоить каремын ӧвӧл на. Но ку пуктӥськом, ми туннэ нуналлы пуктӥськись музей лыдъяськиськом. 23 коркаос, юртъеръёс, сооружениос шуом. Кытчы пыро не только коркаос, но тани капка шуом тоже отчы пыре, ведь тӧлвуко, административной зданиос но, вот. Фондъёсамы предметъёсмы 6000-лэсь трос. Со куала пуктон азьын мон вообще ас понам даже кӧня ке вӧсяськи но, куке решение аслыд кутӥськод, мар тон лэсьтӥськод, ведь. И тодӥськод, что тынад, что тон удмурт адями, что поликультурное пространство тынад сформировать кароно ведь. И кудзэ нырысь можно вал бигеръёслэсь мечетьсэс но в начале войны, думаю, так, мон удмурт, мон улӥсько Удмурт Элькунын, мон лэсьтыны кулэ нырысь ик удмуртъёссэ. И татчы нырысь ик лыкто, конечно, удмурт культураез учкыны. И соин ик аслым сыӵе решение кутӥ, так, нырысь ик куала пуктӥськом, а собере остальнойсэ. Шор удмуртъёслэн семейный со вашкала. Со вашкала и со рос-прос со памятник архитектуры. Калык памятник, калык архитектура со. Соиз оригинал. А быдӟым куалаез ми пуктӥмы уже выльзэ. Ми сое выль лэсьтӥмы. Варклед-Бодьяысь образецсэ басьтыса, ми сое выль лэсьтӥмы. Туж трос потамы экспедицие. Тол шуо буйгатэ, тӧллэсь кышкаськод ке но, но тол. Ми ӝатькомы, соин ик ми туж гуртын негостеприимноесь. Милемлы туж секыт гуртын, ну, ваньмыз сярысь уг вера, но мыным, например, туж секыт гуртын кинэ ке но эшшо куно пумитаны на. Ну, куддыръя жаляськомы но. Малы ке шуоно, тани нылпиосты шара адӟиськод. Выходнойёсы ужаны кулэ, арня нуналэ но субботае но ужаськом. А так, татын туж умой ужаны, малы ке шуоно, пӧртэм адямиосты адӟиськод. Соин ик шуисько ук, музеймы со кыӵе ке но уж кадь ӧвӧл. Со семья кадь. Тани котькуд нуналэ ми кулэ луыны дась, куно лыктоз шуыса, куноез возьманы котькуд нуналэ дась луыны кулэ. Шутэтскем но кадь потэ на. Адямиос лыкто бере, соосты ваньзэсты пыртӥ поттыны кулэ кадь, мед яралоз кадь, мед нош лыктэмзы потоз кадь. Озьы кадь потэ, что ваньзэ тодӥськод, но ведь но луо на сыӵе адямиос, юан сёто, и мар вераны но уд тодӥськы, а милям вань сыӵе тодмы, девизмы: уд ке но тодӥськы, всё равно кыӵе ке но ответ сётыны быгатыны кулэ. Вот озьы ик мар ке но шедьтӥськом вераны. Мыным сыӵе туж тунсыко юан потӥз. Венгеръёс ветлӥзы, мадьяръёс ведь. И милям шор удмуртъёслэн юртъеразы вань сьӧрос, кытын ке берос сое шуо, ну, туалет закодо ведь. И соос юало: ладно пе, али кагаз вань. Азьло ведь со кагаз ӧй вал, шуо, вот маин но пе ветло вал, ӵушылӥсько вал шуыса, сыӵе юан сётӥзы вал, вот. Сыӵе юанъёсты ми тоже ведь ум юалляськиське калыклэсь. Али сыӵе юан сётӥзы бере, ми калыке потыкумы одно ик сётӥськом ни со юанэз. Мон ӧй шуысал, что ми прямо кылмес пельпумамы шумпотӥськом, ужаськом. Куд-ог дыръя сыӵе шумпотыса кошконо куноос дорысь. Вань сыӵе куноос, кудъёсызлэн энергизы секыт, и тани кырӟаса, удмуртъёс кырӟаса сектасько бере, кырӟан но, пушкысь кырӟан но уг поты. Тӥни сыӵеосыз но луо. Но тросгес сыӵе капчи куноос ветло. Ай, кемалась ӧвӧл Китайысь куноос ветлӥзы. Экскурсия нуисько китайёслы. Вукоысен кутским, поръяськом ини. Ваньзэ шуо, как у нас в Китае, шуо соос. Ваньзэ ӵошато асьсэлэнэн. Мар вань асьмелэн, ваньмыз соослэн вань. Вож потыны кутскиз мынам. Марлы медак ваньмыз милям соослэн, милям кадь, а не милям соослэн кадь, а. Сэрезэ экскурсия пумын чай юыны пыримы ни но. Таре только-только паремын вал чайзы, пуштурын коже гинэ чайзэс париллям, номыр больше понэмын ӧвӧл. Таре одӥг гульчык чайзэс ӟузизы но, и аг да ог да, котыр верасько асьсэ понназы, котыр гердзэс бергато, чайникез но усьтыса учкизы ни, отын пушказ мар понэмын шуса, номырез но ӧвӧл, сисъяса понэмын чай. И таре ӧз чидалэ но юало: вот, а вот чай пе у вас не такой, как у нас, он пе у вас очень вкусный, шуо. Из чего он сделан, из чего он заварен? Малпасько, ну, китаецъёслы да чаен да паймытыны, мон соку вот ини пайми вал, что действительно, вот мар муке но асьмелэн ческытгес, чем китайёслэн. Кубистаен, курегпузэн, йӧлын сураськом, вӧй понком пушказ. Табань не сделала ещё? Нет ещё. Привет. Привет. У вас тоже ничего не пройдёт. Спасибо. Я наелась. Ми ужам, табере ужам бере, хырын ужам бере тани. Кыӵе ческыт кошке, а? А ӝук сиед-а тон? Уг-а, малы? А ӝук сиид ке, бадӟым будо. Ку сиид ай тон? Толон садикын шуо ведь. Садикын. Вить но, куать но ведраен лэсьтӥськом. Со но уг тырмы куперья. Нормально так надо писать? Сугонэн табань мынэ, зыретэн но мынэ, перепеч но мынэ, ваньмыз мынэ. Ваньмыз мынэ. Тани адямиос малпало, ми кырӟаськом, эктӥськом, тӥни со Масленицаен, вӧй келянын шудӥськом шуыса. Но со уж сьӧрын ватӥське на мукетыз. Ми пӧртэм гуртъёсы потаськом, пӧртэм адямиосын пумиськиськом, и олокыӵе но арбериос но, со вуж дӥськутэз но, шуом, шедьтӥськом, со сярысь ваньзэ тодыны кулэ, кызьы со дӥсяське, кызьы со нуллӥське вал азьлон, кин сое лэсьтӥз, вуриз, кытын сое нуллӥзы, кудӥз алъязы, сое ваньзэ тодыны кулэ. Ми ветлӥм экспедицие, ми каждый ар потаськом экспедицие, кылем куинь аръёсы, берло аръёсы ини ми бесермянъёс дорын ужаськом. Секыт ини. Пу тӥрлык ке, со сутэмын ини. Пиналъёслы кулэ ни ӧвӧл, шуо, соос соин ик суто. А пересьёссы вань ке, дак соослы жаль пото, жаль потэ сётыны, и шуо, мед пиналъёслы кылёз на. А пиналъёс доры лыктӥськод ке, ми сутӥм ни, шуо. Вот сыӵе югдур. Та фотографиос возьмато, кыӵе юртъеръёс луыны кулэ вал ми дорын шуыса. Тани таиз тани экспедиция ветлӥз ке 80-тӥ аръёсын. Таиз тани Алнаш ёросысь Ключёвка гуртысь черк. Со лыктыны кулэ вал ми доры, но со татчозь ӧз вуы ай. Весь сюрес вылын ай кытын ке но. Но со куашказ ни, со ӧвӧл ни, мон шуисько, выль черк пуктыны кулэ луоз табере. Но милям вань чертёжъёсмы, со чертёжъёсъя выльысь восстановить карыны луоз. Пӧртэм луо случайёс, если милемлы туж дуно кулэ мар ке, басьтӥськом. А так-то соос уже пу шуыса басьтӥськом. Милям, ми государственное учреждение туннэ нуналлы, милям корка басьтэммы уг лу. Корка басьтыны быгатэ только частник гинэ ведь. Вот, а татын ми басьтыны быгатӥськом пиломатериал пу. Таиз тани Варклед-Бодьялась бадӟым куала. Но ми шумпотӥськом, со куалаез ми пуктӥмы шуыса. Таиз пожарная каланча Балезино ёросысь. Ми та каланчаез уже ваимы, со уже сылэ ни отын, уйпал удмуртъёс дорын. Но экспозициямес ӧм лэсьтэ ай. Со сылэ ни. Сылэ. Таиз Карамас-Пельга гуртысь вуко, тӧл вуко. Но милям тӧл вукомы вань асьмелэн, милям со Алнаш ёросысь. Милям, кызьы шуод ай, данъяськонмы. Я так говорю, развернись обратно, чтоб глаза запутать. Это коренное туда и пошла. Пошла не оглядываться. Пошла, пошла. Это говорят, если есть цель, ползи к своей цели. Раз, два, три. Ну-ка, пошла. Давай, давай, давай. Удмуртъёслэн вань сыӵе сямзы, ведь весь вань уродзэ ватыса возьыны, калыклы возьматоно ӧвӧл уродзэ но, валантэмъёссэ но, калыклы капчизэ, чеберзэ, чылкытсэ, умойзэ гинэ, пе, возьматыны кулэ. И сыӵе установкаен мон шумпотӥсько, что со милям внешний имиджмы луэ, мар-а шуыса. Наверно, асьме Лудорвай музей ке луысал, луысал меда Карамас Пельга, луысал меда тани Живица, ведь. Ну, тазьы огъя малпаськисько но тазьы. Малы ке шуоно, тросэзлы пример сётӥз. Ми доры туж тросэз ветлӥзы Татарстанысь но, Башкириысь но, ветло дышетскыны, учкыны, кызьы ми ужаськом шуыса. Все встаём вокруг воды, вокруг луночки. Ай, дайте к нам, спускайтесь. Остэ, ёрмиз тӥни та илле бордам. Тау на. Зерно возьмите на руки. Все будем бросать сюда в прорубь. Лектэ, эн потты. Вожоос ветлӥзы котыртӥмы шуыса. Кер котыртӥмы. Бусы ю-нянь, бусы вылтӥ, бусылуд вылтӥ. Ю-нянь выжылы ӟеч, шуныт, небыт зорзэ мед ваёз. Кык арня ӵоже ветлэмзы понна, о ведь. Дырыз дыръя кошкыны мед шедьтозы, о ведь. Кытысь ке потӥзы, отысь ик, отчы ик мед кошкозы. И асьмеос но шуыса ӧжытсак куштом. Кытысь ке потӥды, отысь ик кошкелэ, отчы ик кошкелэ. Кошкелэ, кытысь ке потӥды, отчы ик мед кошкозы. Вань уродэз мед кошкоз, вань уродзэ мед нуоз. Пока петух не прокукарекает, вожо под воду не уйдёт. И мы сейчас проверим. Петух. Кукарекай, кукарекай давай.